Suratul Inshiqaq. Sura ibár nam Inshiqaq, zar maáni fáçi zon. Kiyamotot asman fáçi zar hotá loi sura ibá cúru óiye dé hétolla Inshiqaq hoói siná za. Tortibot mazé sura ibá 84 nombor ar 25 ayat ola Mokki sura. Sura ibát mazé kiyamotor kessú sifot boyan goijjé, báiggoitta adde obáiggoittar kessú akhéroti hálot boyan goijjé. Ar imandaroré age zaibolla adde beimanoré fíri aibolla hoiyé. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. إذا السماء انشقت. Zehón asman fáçi zaibou. وأذنت لربها وحقت. Ar nizor Robor hotá fúnibou, ar hían hók boinné, yaáni fáçi zonot asmane Allar hókum manibou, héndilla manongán híanor uore zoruri óiye. وإذا الأرض مدت. Ar zehón zominoré mela zaibou, yaáni bisá zaibou. وألقت ما فيها وتخلت. Ar híane híanor bútore ki asé neelai dibou, ar háli ói zaibou. وأذنت لربها وحقت. Ar nizor Robor hotá fúnibou, ar hían hók boinné, yaáni zomin bisá zai, zominor feçot ki asé híinoré fiçór uore neelai dibolla Allar hókum manibou, héndilla manongán zominor uore lazem óiye. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Ó insán, becók tui tor Robor híkka kucíc gorí zoiya, toi híbaré lot foiya. Yaáni Allar dorbarot zaibou dé hétolla insánottu duk gorá foré, ar híanor bodola héçe faibou. فأما من أوتي كتابه بيمينه. Bos, zaré néki hítar kitab nizor den hátot diya zaibou. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Toi hítattu hára hísab luwa zaibou dé, asan hísab. وينقلب إلى أهله مسرورا. Ar híte nizor górwalar uzu kúci ói zaibou. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Ar zaré néki hítar kitab nizor fiçór fisóttu diya zaibou. فسوف يدعو ثبورا. Toi híte moot dhakibou, yaáni hítattu huáni aibou dé, aññí dé céc, ekkena fúrai zaitam. ويصلى سعيرا. Ar híte oinot zaibou. Sair zuzukor ekkán nam. Bicí zoledde oinoré sair huá za, ziyán amolnama fisóttu luwai loiya ókkolor thíkana. إنه كان في أهله مسرورا. Becók híte nizor górwalar héçe kúci accíl, yaáni duniyait. إنه ظن أن لن يحور. Becók híte tháijje dé ki, híte honótte fíri nozaibóu. Yáni mori baade zinda ói Allar hañsé nuaibóu bóli guman goijjíl. بلى إن ربه كان به بصيرا. Keén no, becók hítar Robe hítare dehát accíl. فلا أقسم بالشفق. Bas, aññí háñzua foóror kosóm háir, yáni háñzuinnar lalaissá foór. والليل وما وسق. Ar raitor adde híane zoma goré de híinor, yáni dinot cíñça-ciththa ói baade rait ailé zoma ói zagói de híanor kosóm hái hoór. والقمر إذا اتسق. Ar sanor zehón hían fura ó. Allah taalaye háñzua foór, rait adde san wagairar kosóm hái hoódde ki. لتركبن طبقا عن طبق. Becók tuáñra ek hálotottú arek hálot bái guzoribá, yáni kiyamotor din nazuk hálot ókkol ekkán baade ekkánottú guzori za foribó. فما لهم لا يؤمنون. Tóile hítarattú ki óiye iman nuanédde? وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. Ar zehón hítarar hañsé Kuran fora za, hítara sóijda nogoré. بل الذين كفروا يكذبون. Bolke zetará kufóri goijjé, hítara misá dhahér, yáni kafer ókkolé Kuranoré misá buli hoór. والله أعلم بما يوعون. Ar hítara monot luwadde híinoré Allah bec zanoinna. Yáni hítarar dilor hotáre hítara nizottú aró Allah taalaye bec zane. فبشرهم بعذاب أليم. Tóile hítararé duk doinna azabor kúckobori do. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Mogor zetará iman ainné ar neki ókkol goijjé, hítarallá ofúrani bodola.